l'a-t-on entraîné? Dans quelle cage infâme l'a-t-on enfermé? Je veux te retrouver, ma tourterelle. Je te chercherai jusqu'à en mourir. Le mâle est l'animal le plus répugnant parmi les animaux répugnants que la terre porte. Il y a une odeur chez le mâle qui me dégoûte. Des rats dans les égouts, des cochons dans la vase, une odeur d'étang pourrisse des cadavres. Le mâle est sale. Les hommes ne se lavent pas. Ils laissent la saleté et les liquides répugnants de leurs sécrétions s'accumuler sur eux. Et ils n'y touchent pas, comme si c'était un bien précieux. Les hommes ne se sentent pas entre eux, parce qu'ils ont tous la même odeur. Je l'ai tant lavée, cette petite. Tant baignée avant le dîner et baignée le matin. Frotter le dos et les mains à la brosse et brosser le dessous des ongles. Laver tous les jours les cheveux. Couper les ongles. Laver tous les jours tout entière à l'eau chaude et au savon. Je l'ai gardée blanche comme une colombe. J'ai lissé ses plumes comme une tourterelle. Je l'ai protégée. Je l'ai gardée dans une cage toujours propre pour qu'elle ne souille pas sa blancheur immaculée au contact de la saleté de ce monde, au contact de la saleté des mâles, qu'elle ne se laisse pas empester par la peste de l'odeur des mâles. Et c'est son frère, ce rat parmi les rats, ce cochon puant, ce mâle corrompu qui l'a trahi et traîné dans la boue jusqu'à son fumier. J'aurais dû le tuer, j'aurais dû l'empoisonner, j'aurais dû l'empêcher de tourner autour de la cage de ma tourterelle. J'aurais dû mettre des barbelés autour de la cage de mon amour. Tout est sale ici. Sale. Toute cette ville est sale et peuplée de mâles. Qu'il pleuve. Qu'il pleuve encore. Que la pluie lave un peu ma petite tourterelle sur le fumier où elle se trouve. Tu as vu quelqu'un? Non, personne. Notre travail est idiot. Rester plantés là comme des panneaux de stationnement, autant retourner à la circulation. C'est normal, c'est ici qu'il a tué un spectacle. Justement, c'est le seul endroit où il ne reviendra pas. Un meurtrier revient toujours sur les lieux de son crime. Il reviendra ici. Mais pourquoi veux-tu qu'il revienne? Il n'a rien laissé, rien, pas un bagage. Il revient. Pendant ce temps, on va aller discuter beaucoup avec une voisine. Petit Chicago, le quartier le plus tranquille de la ville. Il y a un feu, c'est ça. Un feu. Mais quel feu? Où vois-tu du feu, toi? Même les demoiselles sont tranquilles comme des épicières. Les clients se promènent comme dans un jardin public et les mags font le tour du propriétaire et regardent comme un libraire. Tous les livres sont rangés sur l'étagère. Ne reviendra pas. Je parie un verre avec toi. Regarde ce type. Oui, je vois. Il ne te rappelle personne? Peut-être bien, peut-être bien. On dirait que c'est lui. C'est impossible. Roberto! C'est lui. Cela ne fait plus aucun doute.
cherché. Je t'ai trahi. Mais j'ai pleuré. Pleuré au point que je suis devenue une toute petite île au milieu de la mer. Les dernières vagues sont en train de me noyer. Je veux rester avec toi, Roberto. Je veux écouter chaque battement de ton cœur, chaque souffle de ta poitrine. L'oreille collée contre toi, j'écouterai le bruit des rouages de ton corps. Je surveillerai ton corps comme un mécanicien surveille sa machine. Je garderai tous tes secrets. Je serai ta valise à secrets. Je serai le sac qui rangera tous tes mystères. Tu seras mon agent et mon secret. Et moi, dans tes voyages, je serai ton bagage, ton porteur et ton amour. Qui êtes-vous? Je suis le meurtrier de mon père, de ma mère, d'un inspecteur de police et d'un enfant. Je suis un tueur. Regardez le soleil. Vous ne voyez rien. Vous ne voyez pas comme il bouge d'un côté à l'autre. On ne voit rien. Le soleil nous fait mal aux yeux. Nous éblouit. Il est fou. Il va tomber. Arrête, Zuko, tu vas te casser la gueule. Il est fou.